kita jumpa, si la bali bagi ukurta. Tune kita jumpa, si la bali bagi ukurta. Ula dele-dele adi kita ngikutken dalan Tuhan. Ikap Ia nampati susah senang i bas geluhta. Ikap Ia nampati susah senang i bas geluh. Jaga kawali, o Bapa, kami kerina anakNdu, lah ola celus bas dalin si bendu e. Arap-arapNdulah Tuhan, alu Kesah Si Badia, gelah nahan kami ku surga e. Ula jungut-jungut erdahin, dahiken dahin Tuhan. Tune kita jumpa, si la bali bagi ukurta. Tune kita jumpa, si la bali bagi ukurta. Jaga kawali, o Bapa, kami kerina anakNdu, lah ola celus bas dalin si bendu e. Arap-arapNdulah Tuhan, alu Kesah Si Badia, gelah nahan kami ku surga e. Gelah nahan kami ku surga e. Enem wari si pake encari, Ia si ngkawali, Ia si nemani. Tapi gundari ota si dahilah rumah pertotona, mari si sembah Dibata. Ukur buluh ras ukur si serbu, megati reh ku bas kegeluhenta. Tapi gundari ola aru ateta, o teman, mari si sembah Dibata. O Tuhan, aku ku rumah pertotonNdu. ras ukur si serbu, megati reh ku bas kegeluhenta. Tapi gundari ola aru ateta, o teman, mari sisembah Dibata. O Tuhan, reh aku ku rumah pertotonNdu. turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si kataken bujur man Tuhan, bas wari si sendah berekenNa denga kesempatan man banta guna mengikuti pekan doanta wari si pepituken. Sope denga sibenaken pekan doanta, mari sipuji Tuhan ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur kataken kami Bapa bas wari si sendah, i ja lias perkuah ate Tuhan si nemani kegeluhen kami sada wari enda Bapa. Bage pe Tuhan, bujur ning kami Bapa, berekenNdu denga kesempatan man kami guna ngikuti pekan doa kami wari si pepituken. Kam Tuhan si masu-masu kerina kami, terkhusus jemaat kami si lit bas rumah Bapa, Kam si masu-masusa kerinana, berekenNdu dage Bapa kesehatan kejuah-juahen man bana kerinana Tuhan. BerekenNdu ukur si mesikap Bapa, gelah jemaatNdu enda pe Bapa ersikap guna begiken kerna kai si peseh serayan Tuhan bas wari si sendah. Bage pe serayan Tuhan si maba firman, bage pe ibadah bas wari enda Tuhan, Kam si masu-masu pendeta kami, bage pe pertua kami, gelah ia pe ngasup nuriken kerna kata Tuhan, bage pe banci angkai jemaat Tuhan, banci ka pe pepaken kami bas kegeluhen kami setep-tep wari. Bapa si ni Surga, serahken kami dage ibadah kami enda ku bas tan Tuhan, bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Sipuji Tuhan bas Kitab Ende-enden nomor 468. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken iberekenNa kesempatan man banta lako ngikuti kebaktin pekan doa seh ku wari pepituken enda. I bas wari enda kita ipersingeti gelah ertoto sapaat guna kerinana bagi si ilakoken Tuhan Yesus. Ia ertoto guna kerina kalak si tek gelah ersada kerina alu bage teridah tuhu-tuhu mehuli. Kerina kalak si enggo tek man Dibata banci nggeluh guna kemulian Dibata dingen jadi usihen i bas doni enda. Bage me ibabai pe kita ertoto sapaat guna kerinana, gelah banci mulihi mehuli dingen tetap mehuli, gelah doni ras kerina isina banci mpermuliaken Tuhan Dibata. Mari dage sipeteneng pusuhta, sibengketi kebaktinta enda. Sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 220. Perpulungen si rumah iundang kami kam tedis kerina. Ola lupa ertoto bana. bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ertoto kerna manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia ertoto i bas geluhna. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas Kesah Si Badia nari. Amin. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo kubuang janah tabanen, ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia kam pe ikut sikap. Jeremia 29 ayat 7. Malem kal ateta i bas pengajaren Dibata, gelah tetap kita erpengendes dingen ertoto bas geluhta. E maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden i bas nomor 189, bagin si pemena. Alu mehamat perpulungen i rumah enggo banci radu ras kita kundul. Pertoton e me pengendesen geluh man Dibata. Pertoton e me pengendesen geluh man Dibata, e maka tetaplah ertoto. I bas toto, siendesken me kerina kecibal geluhta man Tuhan, maka Ia si pekena-kenasa. Ulih kalak si ertoto, e me ngaloken kemalemen ate idur Tuhan Dibata nari. Kinata kegeluhen manusia i bas ertoto. Kegeluhen manusia megati kurang i bas ertoto, kurang notoken dirina jine i bas gegeh, kepentaren, dahin, sekolah ras si debanna. notoken jabuna, notoken keluargana, notoken perpulungenna, notoken bangsa ras negara, tuhu-tuhu kurang denga ertoto, siakuken kekurangenta dingen mindo pengalemi dosa i dur Tuhan Dibata nari. Alu mehamat perpulungen si ni rumah radu ras kita tedis. Petetap ukur reh tutusna ertoto. Pengarapenta maka Dibata me si njayam geluh suruh-suruhenNa, maka tutus ndahiken dahin si enggo ialokenNa, sisehken pengarapenta man Tuhan. Perpulungen enggo banci kam kundul. Mari ertoto kita guna ndengkehken Kata Dibata. Bapa si ni Surga, kami enggo sikap, Bapa, tole iajari kerna KataNdu. Petunggungken kami ngaloken KataNdu i bas pekan kami berngi si terakhir enda, berngi si perpudi enda. Gelah tetap KataNdu e jadi gelemen man kami, jadilah kami kerina pendoa-pendoa syafaat, nandangi diri kami bage pe kalak si deban. Terpuji Kam, Bapa, erkuasa kami i bas KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang si kukelengi bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas pekan doa berngi si terakhir enda, ibuat i bas Injil Johanes 17 ayat 20 seh 26. Kuogeken man banta. Johanes 17 ayat 20 seh 26. Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man bandu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si iberekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage tek doni enda maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda maka keleng ateNdu ia bagi keleng ateNdu Aku. O Bapa, Ateku min gelah kalak si enggo iendaskenndu man bangku ersada ras aku i bas inganku, gelah banci idahna kemulian si iberekenndu man bangku, sebab Kam engkelengi aku, ope denga pe doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi aku nandai Kam kap. Janah kalak si enggo iendaskenndu man bangku pe meteh maka Kam me si nuruh aku. Kam enggo kupetandaken man bana, janah kuterusken me bage, gelah keleng atendu si iberekenndu man bangku seh pe man bana, bage pe gelah ersada aku ras ia. Enda me si jadi ogenta i bas kita ngelakoken pekan doa berngi si perpudi enda, berngi si pepituken. Alu tema si seh man banta i bas berngi enda, ertoto syafaat guna kerinana. Ertoto syafaat guna kerinana. Senina turang si kukelengi, kai kin erti syafaat? Syafaat enda banci idefinisiken sada pertoton si badia. Doa yang kudus, penuh keyakinan dan dengan tekun, yang dengannya seorang memohon dengan sangat kepada Allah demi seorang atau beberapa orang lain yang benar-benar membutuhkan campur tangan Allah. Berarti kataken pengertin pertoton syafaat e me, pertoton si sehken kita alu sungguh-sungguh man Dibata, nandangi sekalak ntah pe lebih, tapi kalak si deban, si tuhu-tuhu memerluken campur tangan Dibata. Pertoton syafaat enda pe, enda rusur ikataken berdoa bagi orang lain. Sekalak si ertoto syafaat, tapi pendoa syafaat adalah seorang yang peduli terhadap dunia sekitarnya. Seorang yang peka terhadap sekelilingnya. Jadi ketika ikataken pendoa syafaat adalah orang yang terlebih dahulu peka terhadap orang yang ada di sekitarnya, peka terhadap orang yang ada di sekelilingnya. Jadi pendoa syafaat. Selama pitu berngi, bahkan 10 wari GBKP ertoto, kita enggo ngerana kerna pendoa syafaat. Ise kin pendoa syafaat? Pendoa syafaat e me kerina kalak Kristen. Kerina kalak si erkiniteken si enggo ipilih Kristus, kitalah pendoa syafaat. Jadi ertoto syafaat e labo hanya dahin serayan Tuhan. Labo hanya dahin pertua ras diaken, pandita. Labo hanya idahiken i bas gereja. Labo hanya pertoton syafaat e kenca dung persembahan pertoton syafaat. Lakoken bas PJJ, lakoken bas PA, lakoken bas gereja kebaktin Minggu, la e ngenca. Ikataken pertoton syafaat, uga kita jadi kalak si ertoto i bas kerina dampar kegeluhenta. La hanya i gereja, tapi bas rumahta tep-tep wari kita jadi pendoa syafaat. Katawari kita ertoto syafaat, enda kita ngaturkenca. Banci erpagi-pagi, banci ciger, banci keraben, banci berngi. Si penting seorang pendoa syafaat adalah orang yang peduli terhadap orang yang ada di sekelilingnya. Orang yang peduli terhadap orang lain, orang yang peka terhadap kebutuhan orang lain. E me ikataken pendoa syafaat. Senina turang si kukelengi, si jadi bahan renungenta i bas Johanes 17 ayat 20 seh 26. Enda Johanes 17 enda, i bas abad ke-16, enda igelari doa Tuhan Yesus Imam Besar. Ntah pe doa agung. Ya, doa Tuhan Yesus Imam Besar atau doa agung. Mulai sada perikop i bas Johanes 17 mulai ayat 1 nari, Tuhan Yesus berdoa untuk dirinya sendiri, ayat 1 sampai 8, bahwa Yesus siap melakukan tugas misi keselamatan. Enda nandangi Yesus itangkap, ipakuken, nandangi Yesus ngenanami kiniseran, e maka ertoto ia, "Aku enggo sikap." E maka si peduaken ayat 9 seh 19, Tuhan Yesus ertoto man murid-muridNa, ajar-ajarNa, rasul, si paksa e enggo ras-ras Tuhan Yesus kurang lebih 3 tahun. Si jadi bahan renungenta enda, ayat 20 seh 26, ketika Tuhan Yesus berdoa bagi semua orang percaya, ntah pe kalak Kristen. Orang percaya yang percaya melalui pemberitaan murid-murid. Jadi ayat 20 seh 26 enda, uga Tuhan Yesus ertoto nandangi kalak si enggo tek erkiteken pengajaren si ibereken murid-murid, kata percaya ipake i jenda terus-menerus. Yang percaya terus-menerus oleh pemberitaan mereka. Berarti Yesus berdoa bukan hanya bagi orang Kristen, orang yang sudah percaya pada masa itu, tapi Yesus berdoa kepada orang Kristen dari masa ke masa. Perbahan kita, kalak si erkiniteken, kalak Kristen si lit i bas jaman genduari enda, e me hasil dari pemberitaan murid-murid, rasul-rasul. Kita enda me si itotoken Tuhan Yesus, e maka bersyukurlah. Ternyata kita orang Kristen adalah orang yang sudah didoakan Tuhan Yesus. Kita enda me si kataken Yesus ndai orang percaya oleh pemberitaan murid-murid. Erkiteken Paulus, erkiteken Petrus, erkiteken rasul-rasul si deban, e maka kita jadi kalak Kristen genduari. Jadi doa Tuhan Yesus dalam Johanes 17 ayat 20 sampai 26, e me pertoton man banta kalak Kristen. Arah pertoton agung, Imam Agung enda, Tuhan Yesus teridah i je, uga Yesus ncidahken misi menjangkau seluruh dunia. Yesus ertoto nandangi kerina kalak si erkiniteken. Sepanjang pelayanenna pe, Yesus ertoto man kerina manusia. Jadi Yesus teridah gambaren pendoa syafaat yang utama. Dia berdoa bagi seluruh orang, bagi seluruh manusia, itotokenna kerinana. Jadi kataken ertoto syafaat guna kerinana, jadi teladan man banta, e me Yesus Kristus, yang merupakan pendoa syafaat nandangi kerina ajar-ajarna, menjadi pendoa syafaat bagi seluruh orang percaya, pendoa syafaat bagi Anda dan juga saya. Jadi Yesus adalah pendoa syafaat yang agung si banci jadi usihenta. Senina turang kekelengen i bas Tuhan Yesus Kristus. Kai kin isi pertoton Tuhan Yesus? I bas Johanes 17 ayat 20 seh 26 enda. Guna kai kin kita, ntah pe kai sura-sura Yesus arah dirinta, maka kita itotokenNa? Si pemena e me, isi pertoton Tuhan Yesus e me kiniersadan. Gelahna ia pe ersada. Gelahna ersada min ia kerina, ayat 21. Bagi Kam, Bapa, ersada ras Aku, bagi Aku ersada ras Kam, bage pe min ia kerina, kalak si erkiniteken ersadalah. Senina turang si kukelengi, itotoken Yesus kalak Kristen ersada. Ersada. Ersada si nimaksud enda labo kiniersadan organisasi. Labo berarti kerina gereja-gereja dengan bendera yang sama. Ya. Tapi kiniersadan pertendin si erpalasken nggeluh i bas keleng ate. Si erpalasken kiniteken nandangi Kristus. Si erpalasken i bas keleng ate dingen tetap ncidahken keleng ate man doni enda. Jadi itotoken Tuhan Yesus kalak Kristen. Itotoken Tuhan Yesus kita, gelah kerina min kita ersada, ersada i bas pertendin, kesatuan rohani yang Allah mau bagi kita. Kiniersadan pertendin, kesatuan Injil, kalak Kristen itebus alu dareh si seri, e me Kristus, e me si mpersadaken kita. Tujun kiniersadan. Adi ndai enggo Yesus ertoto me bage, gelah ersada min ia kerina. Engkai maka perlu itotoken Yesus kita ersada? Gelah arah kinirsadan e kita banci jadi saksi man doni enda. Ikataken Tuhan Yesus ndai, i bas Ia notoken dirinta kalak Kristen. Gelahna banci itandai kalak kam arah Ia. Gelah arah kalak si erkiniteken banci itandai kalak ise kin Dibata si tuhuna. Jadi kinirsadan e perlu. Kinirsadan e tujunna gelah kita banci jadi saksi man doni enda, mbabai kalak si deban erkiniteken man Kristus Yesus. Senina turang si kukelengi, Tuhan Yesus labo ertoto gelah kerina ajar-ajarNa jadi sada. Tapi Tuhan Yesus ertoto gelah kerina ajar-ajarNa banci ersada, atau satu adanya i bas bahasa Indonesia. Nuduhken ku bas sada kinirsadan si la erpeltep-peltep, ntah pe terus-menerus bersatu. Senina turang si kukelengi, temanta i bas berngi si pepituken enda, si lakoken kita secara online, ngatakenca ertoto syafaat guna kerinana. Ertoto syafaat guna kerinana. I bas berngi pepituken enda ibabai kita ngusih Yesus si jadi pendoa syafaat guna kerinana. Kita enggo ngelakoken pekan doa, ertoto nandangi perpulungen, ertoto nandangi bangsa negara, ertoto nandangi isi jabunta. Ertina kita ibabai ertoto nandangi kerinana, la terjeng manusia, tapi doni enda pe. E jadi topik doa man banta. Kita mbaba keselamaten bagi ndai tujun kinirsadanta, gelah kita banci jadi saksi man doni enda. Kalak Kristen si ertoto, orang Kristen yang menjadi pendoa syafaat adalah orang Kristen yang mampu menjadi saksi bagi dunia ini. Arah kegeluhenta erteremna kalak si erkiniteken. Invocatio enda ndai bas kitab Jeremia ikataken, "Ertotolah nandangi kuta i ja kam kutamaken. Sebab kai? Adi sikap kuta e, kam pe ikut sikap." Enda me alasenta maka kita ertoto syafaat guna kerinana. Ertotolah nandangi jabunta, sebab sikap jabunta, kam pe sikap. Ertotolah nandangi perbulangen ndehara, anak-anak. Adi sikap perbulangen ras anak-anakta Moria, kita pe ikut sikap. Adi mehuli ndehara ras anak-anakndu Mamre, kam pe mehuli. Adi sikap ia, kam pe sikap. Ertotolah nandangi sekelewetta, keluarga besarta. Ertoto nandangi orang tua, senina. Enggo nge jadi topik doanta. Seninanta. Maun-maun ntah nembeh gia atena, ateta. Maun-maun ntah la gia bagi ukurta. Tapi ertoto kita man Tuhan. Seninanta jadi topik doa syafaatta. Orang tuanta. Adi sikap ia, kita pe sikap. Ertoto nandangi sekelewetta masyarakat, i sekelewetta. Ertoto nandangi Kota Batam, pemimpin bangsanta, pemimpin kotanta. Adi sikap ia, kita pe sikap. Ertoto nandangi negaranta. Sebab adi sikap negaranta, kita pe sikap. Senina turang si kukelengi, mari menjadi pendoa syafaat dalam keseharian kita. Dalam keseharian kita, kita berdoa syafaat. Ikataken berdoa syafaat, berdoa bagi orang lain. Satu atau lebih yang betul-betul membutuhkan pertolongan Tuhan. Saya yakin, yakin aku, adi kataken pendoa syafaat, enggo pasti ia nggeluh i bas pertoton. E bage, labo banci sitotoken kalak si deban, adi kita pe la sitotoken dirinta, enggo pasti. Tapi uga kita muat bagi notoken kalak si deban, kerinana perlu itotoken kita. Sekalak teolog gelarna Dietrich Bonhoeffer, i bas bukuna judulna Hidup Bersama, nina, seorang Kristen memerlukan orang Kristen lainnya untuk mengucapkan firman yang menguatkan, untuk berulang kali berdoa untuk menguatkan. Dietrich Bonhoeffer ngatakenca hidup bersama sebagai orang Kristen. memerlukan orang Kristen yang lainnya, menyampaikan firman, berdoa terus-menerus supaya dikuatkan, saling menguatkan. Ya, maka i bas kita ikataken berdoa syafaat, kita ibabai saling menguatkan i bas totonta. E maka enggo seh kita 10 wari enggo sidungi, 10 wari GBKP ertoto, marilah erkomitmen. Adi sedekah enda kita mekisat ertoto, ulanai. Jadilah pendoa syafaat. Adi sedekah enda kita ertoto, adi lit perbebenta ngenca, sekali enda ulanai. Ertoto e jadi gaya hidupta, jadi kehidupan kita sehari-hari. Adi sedekah enda dirinta ngenca sitotoken, ku lebe enda ulanai. Totoken kalak si deban. Seorang pendoa syafaat adalah seorang yang peduli terhadap orang lain. Mediate kita sinen, oh kai keperlunna. La gia ngasup aku mberekenca, notokencalah gia. Jadilah pendoa-pendoa syafaat. Menjadi pendoa syafaat dalam keseharian kita. Ertotolah katawari paksa pe. Pendoa syafaat labo serayan Tuhan ngenca. Pendoa syafaat labo i gereja ngenca ilakoken, tapi pendoa syafaat adalah orang yang sudah menerima Kristus. Kita si enggo itotoken Kristus, gelah tetap kita pe banci notoken kalak si deban. Semangat menjadi pendoa-pendoa syafaat, ula mekisat ertoto, totokenlah kerinana, jabunta, gerejanta, ertotolah guna kiniulin. Sabap adi sikap ia, kita pe ikut sikap. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, la cukup 2 jam sada wari kami ertoto. Tapi kami ertoto terus-menerus. Ajari kami berkomitmen gelah setiap wari iban kamilah jam doa kami, jam doa syafaat. La diri kami, keluarga kami ngenca itotoken kami, tapi ertoto kami pe man kalak si deban, turang senina, orang tua, sekelewet kami, keluarga besar kami, sangkep nggeluh kami, perpulungen sada sektor, arisen-arisen kami, runggun gereja si erdahin, pandita, pertua, diaken i bas runggun kami, ertoto nandangi pemimpin kami, baik tingkat RT, RW, seh ku pemimpin si tertinggi, wali kota, gubernur, presiden kami. Ertoto kami nandangi bangsa kami, ertoto kami nandangi tinepa si deban. Jadilah kami pendoa-pendoa syafaat dalam keseharian kami, Bapa. Jadilah kami mesbah doa yang berdoa bagi keselamatan orang lain. Adi sedekah enda kami mekisat ertoto, ajari kami. Adi sedekah enda la lit waktu kami ertoto, tuktuk pusuh kami. Adi sedekah enda kami ertoto man diri kami ngenca, pepanken kataNdu ku bas pusuh kami, Bapa. I bas gelar Yesus pasu-pasu dage kataNdu enda. Amin. Seh man banta perpulungen radu ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, sibelasken kinitekenta, ras-ras sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh paksana kita nehken persembahenta. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita ngataken bujur man Dibata. arah persembahenna. Kata Dibata si jadi palas man banta e me kap ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukeleni ia. Tupung kita ngendesken kari persembahenta pe, sisehken persembahen pengataken bujurta enda man Tuhan si mehulina man Tuhan, tapi adi la lit i bas kita, e pe labo dalih. Ipindoken kami maka persembahen e isetor man pengurus PJJ-nta masing-masing, guna kiniraturen persembahenta i tengah-tengah gerejanta. Tupung kita ngendesken persembahenta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 315, ayatna si pemena. Gundari seh kita bengket ku pertoton persembahen ras sapaat man banta perpulungen i rumah, banci ipersiapkenndu guna toto sapaatta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur Bapa. I ja Bapa, i bas pekan doa si wari pepituken enda pe Bapa, enggo banci iberekenNdu waktu ras kesempaten kami guna erlajar Bapa. AjariNdu tetap kami Bapa, gelah ertambah-tambahna kiniteken kami, erpaguhna kami i bas ndalani kegeluhen kami Bapa. Bapa, ngataken bujur pe kami Bapa, i bas kerina dampar kegeluhen kami, aminna mbue perbeben i bas kegeluhen kami Bapa. Tapi tek kami Bapa, kuasaNdu, mujijatNdu tetap nyata nandangi kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami Bapa, i bas kami sekalak-sekalak Bapa. AjariNdu kami Bapa, pengasupNdu kami Bapa, gelah banci notoken diri kami Bapa i bas kegeluhen kami. Bage pe Bapa, gelah banci kami pe jadi sapaat Bapa nandangi sekelewet kami Bapa, arah notoken jabu kami sekalak-sekalak, bage pe notoken kerina sangkep geluh kami, bage pe banci notoken sekelewet kami. Teridah arah kai si nibahan kami si tep-tep wari pe Bapa. PengasupNdu kami Bapa, gelah banci notoken la saja diri kami Bapa, tapi banci notoken bangsa ras negara kami, pemimpin-pemimpin kami Bapa, gelah banci kami pe ngasup katawari paksa mempermuliaken gelarNdu saja. Bage pe Bapa, ertoto kami Bapa, nandangi kerina ngawan perpulungenNdu Bapa. I bas jemaatNdu Batam Center enda pe Bapa, bage pe belang-belang GBKP enda. Pasu-pasuNdu kerina ngawan perpulungenNdu enda pe Bapa. Gelah banci ngawan perpulungenNdu enda pe, aminna i bas si paksa genduari pe Bapa, i bas masa pandemi COVID-19 enda, tetap ngasup ia bersukacita, ngasup ia bersyukur Bapa. I bas keadaan si bagenda tetap idalankenna kinitekenna pe Bapa. Bage pe Bapa, pengasupNdu kerina ngawan perpulungenNdu enda Bapa, gelah banci muat bagin Bapa, i bas ibadah-ibadah baik si nilakoken i bas gereja bage pe i rumah kami sekalak-sekalak. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi bangsa ras negara kami i bas mengatasi masa si genduari pe, Bapa. Bapa, Kam tetap si masu bangsa ras negara kami, kota kami enda, bahkan kerina bangsa-bangsa i babo dunia enda pe, Bapa. Gelah min, Bapa, i bas masa si genduari enda pe, Bapa, pinakit si lit melanda la saja bangsa ras negara kami, tapi bangsa-bangsa si deban banci erleka i bas babo dunia enda pe, Bapa. MujijatNdu pe, Bapa, nyata i bas kegeluhen kami kerina. Bage pe, Bapa, ertoto kami, Bapa, kerna si turah i bas perpulungen kami, Bapa. Lit dalam keadaan sakit, Bapa. Bapa, jamahNdu daging kulana, Bapa, sembuhken ia i bas sakitna nari, Bapa. Sebab tek kami, Bapa, kuasa ras mujijatNdu tetap nyata i bas gundari enda, Bapa. Maka ia sembuh i bas pinakitna nari. Bage pe, Bapa, ertoto kami, Bapa, kerna keadaan krisis ekonomi, la saja si melanda bangsa ras negara kami, Bapa, tapi i bas kegeluhen kami tep-tep jabu, Bapa. PengasupNdu kami, Bapa, gelah i bas kami ngalaken perbeben kami enda, tetap kami megenggeng ras tetap ngasup kami ngataken bujur i bas katawari paksa pe. Bage pe, Bapa, ertoto kami man tim medis, Bapa, baik dokter, perawat, si i bas mengalami pandemi COVID-19 enda pe, Bapa. Ertoto kami, Bapa, berekenNdu kesehatan si sempurna. Bage pe i bas jabuna pe, Bapa, Kam tetap si mereken kegeluhen sukacita, Bapa, gelah i bas ia ndahiken pendahinna pe, Bapa, tetap ermeriah ukur ras tetap ernalem man baNdu saja. Bage pe, Bapa, tek kami i bas virus corona enda pasti berlalu, Bapa. AjariNdu kami tetap megenggeng, Bapa, gelah ngasup kami mpebadiaken gelarNdu i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bage pe, Bapa, ertoto kami kerna persembahen si enggo ipersembahken kami. Pasu-pasuNdu si enggo ipersembahken kami enda pe, Bapa, gelah erguna, Bapa, i bas kata firmanNdu, bage pe si tading i bas kami enda, Kam tetap si masu-masusa, gelah tetap kami berhikmat i bas memakekenca. Bujur Bapa, reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat, perpulungen si ni rumah iundang kami guna radu ras kita tedis. Perpadanen man Dibata. Tetaplah kam ertoto kerna dirindu, gelah tetap kam ersada ras Dibata i bas ndalani kegeluhenndu. Tetaplah kam ertoto sapaat kerna jabu, keluarga, perpulungen ras gereja, bage pe bangsa ras negara, gelah tetap ras mulihi mehuli kerinana. Mari seh kita ku pertoton Tuhan, bagi si niajarken Tuhanta Jesus Kristus. Mari radu ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi ndu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu, dingen tetaplah ertoto sapaat, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur Bapa, ja lias perkuah ateNdu si nemani kami, maka banci pe pekan doa kami si terakhir enda laksanaken kami, Bapa. Bapa, Kam si masu-masu kerina jemaat Tuhan, gelah kai pe si peseh serayan Tuhan, banci pakekenna bas kegeluhen si tep-tep wari. Bage pe kerna serayan Tuhan si muat bagin bas wari sendah, Bapa, Kam si masu-masu kegeluhenna, Kam si masu-masu keluargana, bage pe si nambah-nambahi berkat rejeki man tengah-tengah keluarga serayan Tuhan. Bage pe Bapa, kerna semua multimedia mbuat bagin bas acara pekan doa kami enda pe Bapa, Kam si masu-masu ia kerinana, gelah pelayanenna pe Bapa, ke depan semakin baik, banci pakekenna kebeluhenna Bapa, guna meritaken kerna kata firman Tuhan. Bapa, bas ingan enda pe Tuhan ertoto kami man kerina serayan Tuhan si lit gereja kami GBKP Runggun Batam Center enda. Kam si masu-masu kerina kami Tuhan serayan Tuhan, gelah kami pergiah-giah ukur kami Tuhan, guna melayani bas gereja kami enda. Enda me toto kami Bapa, reh kami ku Kam bas gelar Yesus Kristus pematang kegeluhen kami. Amin. Shalom. Perpulungen si rumah iundang kami kam tedis kerina.